Imam neki još šta ćemo krepat, ono. A ono, imaš dobar osjećaj. Yeah, fuck you all. I'm running away. Transform shield. Grapple hook. Nice, man. Ma mrš. Šta lutaš u mojoj kući, alo? You picked the wrong house, fool! You picked the wrong house, fool! Kradeš mi stvari, ja. Jel kaže you picked the wrong house, jel da? Ne, you picked the wrong house, fool. A je, dobro onda. Sam mislio da sam krivo. Ma. Wow! Ladies and gentlemen, we got... Kaj evo? Ice pick to neću. Krah. Skripu papa. Da koliko tu Ode ima jedan dolje. ovih modova? A sam ga riješio, što se baš. Više neko Stavi, pre ne mene. niko ništa. Ma ne može mi niko ništa. Znaš gdje je lik? Nemam pojma. Lik je tu gore na ovome. Tornju. Da, Di si vidim ti ga, izbrisu, stari moj. Ti si mene ostavio. Supply drop inbound. I'm out. Au. I'm out. Neko te ono riješio ko ništa je. Neko te ono riješio ko ništa je. Lik ima Grep. snajper ako se ja ne varam. Ma, A ja nemam ne mogu vest. ništa. Znaš ti ko sam, ja sam ti ono... Isus Krist. A uzeo si mi ovaj ninju. Ma, o čem ti pričaš? Idemo po pobjedu. Imaš ih, Gle ovoga. Ješ. Puca na mene, baš se na mene našao od svih. Isuse Bože, stari neko me snajpao. Stari neko me snajpao. Ma jela? Nema reći. Ja mislim da je ovih bio pravi. Ja mislim da je fakat bio, da. Imam vest level 3, tu sam našao novi. Nice, man. Hoćeš ti ovaj tu iskorišteni? Vest here. Boom! Reloading. Cover me. Bam! Oh, bop! Engaging the enemy now. Bada bop, boom. Using bandages now. Pow! Riješio sam ti snajpera sa onog vrha. Ozbiljno. Nice, Da. man. Stari moj, popeo sam mu se. Nije me ni skušio. Meni tu stalno likovi dolaze u ovaj podrum neki. Popeo. Opa, još jedan lik. Daj ti prestani kras moj kilove. Jan, ubi ga! Daj šuti ono. Ti si trebao pazit. Rekao si da je to tvoj lik. Call. Supply drop incoming. Nisam ja nikad ništa rekao. Ma jesi se. Jel to ovaj Ted bio možda? Ma nemam pojma. Je, to je bio Ted. Ja sam ga već 3 puta sad ubio. Aj ti govno, brokca. Ajoj, accuracy not on the point. Ma. Moram se malo vratiti u Alcatraz, nisam da igrao. Isuse Bože, kakav loot. Collapse imminent. Uff, kakav loot, daj. Dobro, dobro.
pada drop. Aha, pao je već. Ne može nam niko ništa, jer smo od sudbine. Šta je najbolja, anihalator uzeti, a? Anihalatora. Pa jel nije Pa anihalator? ne znam. Ne znam kaj je anihalator, ali dobro, ajde. Čekaj, ali ja nisam krivo nešto. Pa je anihalator. Anihilator. Anihilator. Čekaj, šta? Annihilator, anihilator, no. Pa viš da piše anihilator. Ma neka piše anihilator, čita se anihilator. Ma šta god. Ma revolver, Don't wanna Isus. talk about it again. At that moment he knew he fucked up. Be advised. Further collapse is expected. Riješio sam. Dobro, koliko ti treba da krepa? Besmrtnici. Ja, neko mi dođe, help me go. Ja idem gore, na vrh. Help me! Nega! Help me! Isuse, koliko ih ima. Launch detector. Malo previše, Malo, a? malo Ja koliko sam sposoban kad sam lika fullo sa... Anhila. Vidio, opa, kako sam ja skill, fuck. Ja zašto me Gdje nisi si skill, spasio? a? Ja spasio. Purifier. Incoming. Imaš vremena. Zlatni ok 47. Opet ovaj Ted. Ozbiljno. Ne vidiš. Kje si slijed? Opet je na mene naletio, nema sreće. Last 5 teams. Mislim, nemaš ti sreće što si ti opet naletio na njega. Ma sad ćemo mi riješiti. Aš smo opašni. Circle collapse. Dobro, ej, sad si se zbjerao. Free. Vidio sam velika i mene. Kaj nema nikoga tu. Anhilator. A ja, kog ti paziš? Opet si umra, ja ne vjerujem. Launch detector. Ma šuti, ko ti šta pita. Koliko si jadan. Your teammate has been killed. Nisam ja ništa. Ja Opet si umro. totalno nisam. A ne. Joj. Nisi A kad ne skoncentriran. paziš. Kad ne paziš, A evo brate, imaš tu kod kam- mene, znači znaš koliko luta kod mene imaš? Ma vidim, gledam te. Major instability. Znaš ti pojmi ga, ja tu imam najviše kilova, bog te. Effect. Da, vidim. Alo. Kom si ti bahatiš? Skinuo si onog snajpera i koga si još ubio? To je to. Ma nije to bitno. Supply drop incoming. Bitno je sudjelovati. Tako je. Za tvoju informaciju, skinuo sam 2 snajpera. Ja idem gore sad. Ne ideš ti nigdje. Čekaj mene tu. Supply drop inbound. Tu se neko healo, ali... Circle collapse imminent. Ali više nije. Ne, nema više nikoga tu. Ne Kak znam- A se evo ga, popeo gore pazite to? lika. Kako sam te popeo gore? Ja, bože, koliko sam jadan. Ma naš, pojma go. I ja, koliko sam jadan. Jedan, dvojica su, dvojica. Ja. A vidiš, ja. Ajoj. Ne vidiš ih. Purifier, Isuse. Ne! Ajme. Ne seri! Koji si sreći? Isuse, bože. Ne seri. To, healaj se. Don't be suspicious. Jedan zona ti kreće. Ubio sam onog lika jednoga sa purifierom. Na veze, igramo za onu bog te.
Jao, imaš smrti. Pufa. Veliki gore mrtav, ja bih rekao. Ajde. Šta radiš ja? Gdje on je lik? Ono, malo si zonu pogodio. Vidiš ga. Bra. Ajde, 1 na 2, imaš. Ne znam gdje su. Imaš. Ma, to nije tvoja briga. Getting close to Isuse Bože, ono, borba Purifiera, čovječe. Daj, vraćaj sezonu, debil, kaj radiš? Ja ne. Isuse Bože. Imao sam sreće što sam preživio onaj... Isuse. Bože. Imao sam sreće s ovim. A gledaj, ali duo squad je bio, ha? Ma stari moji, uništili smo ih, čovječe. Što pričaš, ti imao si 10 kilo, ovo. 11 stalo. Šta je 11, sam sebe si ubio. Tako je. Ali to ne piše. Ma jela.